Kâo kơkuh bơni kơ Ơi Adai, kơkuh bơni kơ abih bang ayŏng adơi hmư̆. Rơkâo Ơi Adai tuh mơyŭn hiam kơ ayŏng adơi. Kâo bơni kơ črăn 1. Tŏ mơ̆ng jơlan 1 truh kơ jơlan 7 jơlan. Ñu pơtô kâo, pơtô kơ abih bang ƀing ta. Ñu laĭ tui anai. Sa ai hơbĭt kâo iâu laĭ. Kâo kơkuh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kơnang Ih dŏ hrŏm hơbĭt kâo, ayŏng adơi kâo hmư̆. Rơkâo tuh mơyŭn hiam kơ gơñu. Rĭm čô gơmơi kiăng kơ mă ngăn nao rai đĭ kơyar amăng tơlơi đaŏ Ih, ơ Ama hơi. Tơdah Ih ƀuh yang sat čang pơrŭng, kơnang Ih puh đuaĭ ñu ataih, anăm brơi ñu dŏ jĕ ôh. Kơnang Ih wai lăng gơmơi hăng čang Ih, hrŏm krŏp gơmơi djơ̆ ƀơi čư̆ čan mơyang Ih. Hlâo kơ răk ƀiă sa brơi abih bang ayŏng adơi lŏn tar ƀar lŏn tơnah anai, rơkâo Ih tuh mơyŭn hiam hăng anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Anŭn ră anai ta mă hră, ta lơ̆k hrŏm hơbĭt hră Yakơ črăn 1. Tŏ mơ̆ng jơlan 1 truh kơ 27. Hiư̆m anai ñu laĭ hră mơ̆ng Yakơ, sa čô ding kơna kơ Ơi Adai laih anŭn kơ Khua Yang Yêsu Krist, čih kơkuh kơ abih bang ƀing mơnuih kơ Ơi Adai dŏ klah čơlah tar ƀar lŏn tơnah. Tơlơi đaŏ laih anŭn tơlơi rơgơi, ñu laĭ. Ơ adơi ayŏng, brơi kơ ƀing gih yap lăng djŏp mơta tơlơi gleh glan tơnap tap truh kơ ƀing gih kar hăng sa čô, kar hăng sa tơlơi mơak kơ ƀing gih bĕ. Yua kơ ƀing gih thâo laih, tơdah tơlơi đaŏ ƀing gih tŭ tơlơi lông lăng kar hăng anŭn laih, ƀing gih či thâo gir kơtir yơh. Samơ̆ brơi kơ tơlơi gir anŭn thâo jing tui, prŏng tui, đĭ tui, anăm hơngah lui tơlơi pơlông lăng ôh. Tơdah tơlơi thâo gir jing kơjăp amăng ƀing gih laih, ƀing gih či jing mơnuih kơhnâo, hiam klă, ƀu kơƀah hơget hơget ôh. Tơdah hlơi pô amăng ƀing gih kơƀah tơlơi rơgơi, brơi kơ ñu rơkâo kơ Ơi Adai. Laih anŭn Ơi Adai či brơi kơ ñu yơh. Yua kơ Ơi Adai čơmah biă mă, laih anŭn thâo pap kơ abih bang mơnuih. Samơ̆ khŏm kơ ñu rơkâo hăng tơlơi đaŏ, anăm hmâo tơlơi pơđing hơget hơget ôh. Mơnuih pơđing kar hăng čơlah ia rơsĭ, angin pơh ñu, thut ñu pơ anai pơ anŭn. Laih anŭn ñu tơglăk glai yơh. Mơnuih kar hăng anŭn anăm ñu kơčăng či tŭ mă hơget Khua Yang ôh. Yua kơ ñu kă kư̆, ñu kŏng kư̆, ƀu hơnơ̆ng ôh amăng djŏp mơta bruă ñu ngă. Pơdrŏng laih anŭn ƀun rin. Brơi kơ ƀing ƀun rin mơak bĕ tơdah Ơi Adai pơđĭ ñu. Laih anŭn ƀing pơdrŏng mơak kar kaĭ mơ̆n tơdah Ơi Adai pơtrŭn ñu. Yua kơ tơlơi pơdrŏng sah či tañ rơngiă kar hăng bơnga rơ̆k đôč. Tơdah yang hrơi ƀlĕ, tơlơi pơiă ñu blang, rơ̆k laih anŭn bơnga rơ̆k hlung yơh. Tơlơi hiam rŏ ñu rơngiă laih. Kar hăng anŭn mơ̆n, mơnuih mơdrŏng či răm rơngiă yơh, tơdang dŏ hơr ngă bruă ñu pô. Tơlơi plư. Mơak kơ hlơi pô ăt dŏ tong ten hăng Ơi Adai, tơdang tŭ tơlơi lông lăng, yua kơ tơdang ñu dưi laih anŭn pơlông, anŭn ñu či hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar yơh. Tơlơi hơdip hlŏng lar jing tơlơi bơni Ơi Adai ƀuăn pha brơi kơ ƀing mơnuih thâo khăp kơ ñu. Tơdang tŭ tơlơi pơlông lăng laih anŭn sa čô mơnuih lê̆ amăng tơlơi plư, anăm ñu laĭ: Ôh, Ơi Adai plư kâo. Yua kơ tơlơi sat ƀu thâo plư Ơi Adai ôh, laih anŭn Ơi Adai pô kŏn plư hlơi hlơi. Samơ̆ tơdang sa čô lê̆ amăng tơlơi plư, yua kơ tơlơi amoaih sat amăng ñu dưi ba ñu laih anŭn pơsăr ñu yơh. Laih anŭn tơdang tơlơi amoaih sat prŏng tui, ñu ba kơ tơlơi soh. Laih anŭn tơdang tơlơi soh prŏng tui, ñu ba kơ tơlơi djai. Ơ adơi ayŏng kâo khăp biă mă, anăm ƀing gih pơmĭn soh, pơmĭn ƀu djơ̆ kơ Ơi Adai ôh. Abih bang tơlơi hiam, abih bang tơlơi pap hiam klă rai mơ̆ng Ơi Adai yơh. Adai adih yơh. Ơi Adai pô pơjing khul tơlơi bơngač hăng adai adih pha brơi kơ ƀing ta. Ñu ƀu thâo pơplih ôh, tơlơi bơngač ñu pơčrang nanao, ƀu hmâo ôh tơu ƀôdah tơlơi kơnăm mơmŏt ôh. Yua mơ̆ng ñu pô kiăng, ñu yua tơlơi pơhiăp, tơlơi sĭt kiăng tơkeng ƀing ta, brơi ƀing ta tơlơi hơdip phrâo. Anŭn yơh ƀing ta jing kar hăng boh blung hlâo tŏng krah abih bang tơlơi mơnơ̆ng ñu hmâo mơjing. Khŏm ngă tui hăng tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Ơ adơi ayŏng kâo khăp biă mă hơi, hơdơr tơlơi anai bĕ, brơi kơ rĭm čô ƀing gih hrĕč hmư̆ samơ̆ anăm sol pơhiăp, tañ pơhiăp laih anŭn tañ hil ôh. Yua kơ tơlơi amoaih, yua kơ tơlơi mơnuih hil ƀu thâo djru pơgiŏng bruă tơlơi tơpă Ơi Adai ôh. Anŭn yơh brơi kơ ƀing gih lui hĭ abih bang tơlơi juăt soh sat tă tăn amăng tơlơi hơdip ƀing gih laih anŭn tŭ mă tơlơi Ơi Adai pơhiăp pha tơlơi pha laih mơ̆ng ƀing gih hăng pran jua thâo luă gŭ. Yua kơ tơlơi pơhiăp anŭn dưi pơklaih bơngăt ƀing gih yơh. Brơi kơ ƀing gih ngă tui hăng tơlơi Ơi Adai pơhiăp pơtô. Anăm hơjăn kơnơ̆ng hmư̆ đôč laih anŭn pơmĭn kơ djŏp laih. Pơmĭn tui anŭn kar hăng hơlĕnh mă ƀing gih pô yơh. Tơdah hlơi pô hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp, samơ̆ ƀu ngă tui ôh, kar hăng sa čô mơnuih lăng amăng mơnil ƀuh rup ñu pô, giŏng anŭn ñu đuaĭ nao laih anŭn wơr bĭt hiư̆m ƀô̆ mơta ñu jing yơh. Samơ̆ tơdang sa čô lăng ten biă mă tơlơi juăt hiam klă Ơi Adai jing tơlơi juăt bơrơngai ană mơnuih, laih anŭn ñu gưt kơ tơlơi anŭn, ƀu djơ̆ ñu hmư̆ đôč laih anŭn wơr bĭt ôh, samơ̆ ñu ngă tui hăng tơlơi anŭn pơtô. Mơnuih kar hăng anŭn Ơi Adai či bơni kơ ñu amăng djŏp mơta bruă ñu ngă yơh. Tơdang sa čô mơnuih pơmĭn ñu đaŏ laih kơ Ơi Adai samơ̆ ñu ƀu thâo arăng čơlah ñu, tơlơi đaŏ ñu anŭn jing đôč đač yơh, ƀu thâo yua ôh, kar hăng ñu hơlĕnh mă ñu pô đôč. Ơi Adai Ama ƀing ta yap tơlơi anai jing tơlơi đaŏ hiam klă laih anŭn sĭt, thâo čuă ngui ƀing ană tơhrĭt laih anŭn ƀing đah kơmơi kơmai djai rơkơi, tơdang gơñu dŏ amăng tơlơi tơnap tap laih anŭn thâo răng pô kơ khul tơlơi soh amăng lŏn tơnah. Bơni kơ Ơi Adai laih anŭn abih bang ayŏng adơi. Ta hmư̆ laih tui hăng jơlĕ amăng jơlan rơma ñu lĕ, ñu brơi kơ ƀing ta lĕ, tơdah hlơi pô amăng ƀing gih kơƀah tơlơi rơgơi ñu lĕ brơi kơ ñu rơkâo kơ Ơi Adai. Ơ abih bang ayŏng adơi, amăng anai, tơdah ta kơƀah thâo hluh amăng tơlơi dŭm hơdră hră Ơi Adai čih abih bang mơnơ̆ng hơget ta ka ƀu thâo hluh ôh, yua ñu lĕ ñu či pha brơi, Ơi Adai či čơmah. Anŭn yơh tui hră Yakơ črăn 1 jơlan 5. Tơdah hlơi pô amăng ƀing gih kơƀah tơlơi rơgơi brơi kơ ñu rơkâo kơ Ơi Adai. Ñu anŭn mơ̆ng jơlan 1 truh kơ jơlan 27 anai. Laih anŭn ñu laĭ brơi ƀing ta anŭn lĕ, tơdah ta hmâo tơlơi đaŏ laih, ta ƀu thâo răng ôh čơlah ƀing ta. Hiư̆m pă tui jơlan 26 dơ̆ng ñu lĕ, tơlơi đaŏ ƀing ta jing đôč đač đôč, tơdah ta ƀu thâo răng čơlah ƀing ta. Tui anŭn rĭm čô ƀing ta, ta đaŏ laih anŭn răng bĕ. Tơdah ta kơƀah, tuih mơ̆ng Ơi Adai. Laih anŭn dơ̆ng tơdah ta răng, Ơi Adai či djru kơ ƀing ta, či pha ƀing ta tơlơi rơgơi. Laih anŭn tơdah ta đaŏ giŏng laih, ta ƀu thâo răng ôh čơlah ƀing ta, tơlơi đaŏ ta anŭn jing đôč đač, ƀu hmâo tŭ yua kơ ƀing ta ôh. Kâo ră ƀiă ñu anŭn bơni Ơi kơ Ơi Adai, tuh mơyun hiam kơ ayŏng adơi, tui anŭn. Amen.